Puilano lamsogo khakchangmani khorango khapangni takhuk tei bukhuksong, tini chwng khnalainai Musino Kaitor bahai khe bini bororokno Ijip ha ni simi phiyogwi tubunani bagwi chongkha. Musi bini bwkra Jethroni merarokno mwrwgwi tongphuru-o. Jethro wngkha Midian hani ochai. Bo merarokno sal sibaini haphar bukcha twi khe tubuwi Horebo sokphaikha, aro-o Kaitorni hathai. Subraiyungni suari horni bisingtwi khe sata suta-o bo bai phaiwi nukjak phaikha. Bo a sata suta-o horjlai nukmale nugo, phiyaba abo khase khamya. Hakhe Musi hai hwnwi saka, "Ang samo thangwi kwmamsingcha no naiyanw, tamo khe a sata suta khamya." Khajani takhuk tei bukhuksong, omo wngkha Lamrwma Bible ni simi chapter 3 verse 1 ni simi. Hakhe bahai khlaiwi Musi Kaitor bai malaikha tei Kaitor bini bororokno phiyoknani bagwi Musino chongkha, phaidi abono chwng bwskango teibo chwng khnalai nailaianw. Hakhe Subraiyung Musino nainani bagwi samo sedrwi phaimani nai tongmano nuk kheno Kaitor a sata suta-o tongwi, "Musi, Musi," hwnwi ringkha. Hakhe Musi, "Tamo, ang oro se," hwnwi saka. Hakhe Kaitor hai hwnwi saka, "Samo ta phai di, nini yakungni yaklap sokok di, nwng bachaui tongma a ha wngkha kwthar." Bo hai hwnwi saka, "Ang Isakni Kaitor, nwphani Kaitor, Jakobni Kaitor." Hakhe Musi Kaitorno naisik kha tei naisikna kiriui mwkhang kholopkha. Hakhe Subrai hai hwnwi saka, "Ang ha Ijibo tongnai ani bororok satokjakmanino nuk kha. Borokni samung tangrwnairok bai satokjagwi kaplaimano ang khna kha. Ang borokni tektono si-o. Ang borokno ha Ijipni bororokni yakni phiyoknani bagwi ongkhorwi phai kha, tei a hani tikhlaiwi kaham tei kuaro dudh tei piya bwtwi kochokjak ha-o tlangnai. Kanansarok, Hitisarok, Amorsarok, Peressarok, Hibisarok tei Jebusarokni ha-o tlangnai. Nai di, tabuk Israil bororok kaplaimani ani khunju-o sokphai kha tei Ijipsarok borokno bahai khe satok pitok khlai ang nuk kha. Phai di, ang nono Pharaoni thani rwi rohornai, nwng ani borok Israilrokno ha Ijipni simi ma tubunai," hwnwi or jagao Bible-o khe saka. Tamo khe Musi Kaitorno hai hwnwi saka, "Ang le sabo ba Pharaoni thani thangwi Israil bororokno Ijipni tikhlai tubunai?" Kaitor hai hwnwi saka, "Nwng bororokno Ijipni tikhlai tubu phuru khe ang nwng bai tongnai. Tei nwng ano o hathaio ma surinai, omono ang nono rohormani mari wngnai." Hakhe Musi Kaitorno swngphio kha, "Israilrokni aro sogwi sa phuru khe, 'Norokni chuchusongni Kaitor se ano rohoro,' hwnwi sa khe, tei borok ano bini bumung tamo hwnwi swng khe, borokno ang tamo hwnwi sanai?" Kaitor Musino hai hwnwi saka, "Ang, ang'-no." Bo Musino saka, "Ang, ang'-no nono rohoro hwnwi Israilrokno saui di." Kaitor Musino hai hwnwibo saka, "Israilrokno hai hwnwi saui di, 'Nini chuchusongni Subraiyung Kaitor, Abraham tei Isakni Kaitor, Jakobni Kaitor se norokni thani rwi rohoro.' Mol brum brum ani mung omo haino, tei omo hai khe bosong mathe bai muitu khlaijak mang tongnai. Israilni twiphangrokno thangwi hai hwnwi saui di, 'Norokni chuchusongni Subraiyung Kaitor, Abraham, Isak tei Jakobni Kaitor ang bai nukjagwi sa kha tei ang naikhlaiwi nuk kha, Ijiprok norokno tamo khlaiwi tong kha, tei ang kok rw kha, ang norokno Ijiprokni aro satokjakmani yakni phiyogwi Kanansarokni, Hitisarokni, Amorsarokni, Peressarokni, Hibisarokni tei Jebusarokni ha-o tlangwi thangnai. A ha dudh tei piya bwtwi bai kupulung. Ani bororok nini samarokno khnanai, hakhe nwng Israilrokni twiphangrok bai Ijipni habugrarokni thani thangwi hai hwnwi saui di, Hibrurokni Subraiyung Kaitor baithang chwng bai nukjak kha. Tabuk saltamni lama thangwi hasing panthoro chini Subraiyung Kaitorno ratharwi yapharna bagwi chwngno rwi rohor di. Ang saui mano, Ijipni habugra yak kwrak bai khlai rwjak ya khe rohor glak. Hakhe ang ani yak phologwi Ijibo uanamasingcha bai khe swpraknai. Abo hai ang aro-o khlainai, aboni ulo bo norokno yakarwi rohornai. Ang o borokno Ijipni thani kha phur rwnai, norok thang phuru khe bukcha thang glak. Tamo khe bebak bwrwirokno borokni nok arini bwrwirokni thani rangchak, ruphai, bakhum, toyarok tei ri-chumrok sanwi na di tei norok sajwk sajlarokno abono kan rwui twi di. Abo hai khe norok Ijipni bororokni rang rirok tlangwi thang di. Hapangni takhuk tei bukhuksong, omo hai kheno chwng Elembakni Bible-ni laibumao chwng nugwi mankha tei saui mankha, jephuru Israilrok Ijip ha-o borok Ijipsarok bai Ijip ha-o aroni bubagra Pharaoni yaphao satokjagwi tongphuru-o borok yogwi man ya, belai tekto tei kostoni bisingo aro satokjagwi tongmani a jorao Subraiyung Kaitor borokni kablaima, borokni tekto, borokni jwngjalno nugwi belai khe khairokjagwi borokno aroni simi buini dophani yakni phiyogwi borokni kaham tongthaio tubunani bagwi kha chap kha. Abo hai khe kha chapmani bisingtwino bo Jethroni chamri Musino bo aro leader chong kha. Abo hai kheno tini ang ani khapangni Tripuri takhuk tei bukhuksongno ang norokno sanani muchungmani tei norokno share khainani muchungmani kokbo abo haino Kaitor chongya khe o swngcharo mungsa phano chukya hwnwi. Elembago chwng Elembakni laibumao srai srai kheno sai mano, o ha no snamnaibo Kaitor se. Chwng bororok le kwbangmano ani ha tei nini ha, ani dopha tei nini dopha hwnwi chwng khamai laiwi, khachik laiwi, bolai laiwi, kung chuk laiwi, chwng sek laiwi tongwi mano. Phiyaba o hani malik, o hani bubagra, hano rwnai, dophano snamnai, hano snamnai wngkha Kaitor se. Chwng aboni bagwino chwng chini hano mannani bagwi, chini dophani identity no chwng kiphilwi mannani bagwi, chini kok, chini culture, chini podre podrokno chwng kwmai thangjakrokno kiphilwi manphinani bagwi chwng puilano Subraiyung Kaitorno se sininani nango. Subraiyung Kaitorno se surinani nango. Hai khe aboni bisingtwi khlai se Kaitor chwngno phiyoknani lama rwnai, chwngno chini hano kiphilwi rwnai. Bono tini chwng sinani nango. Abo sai maya sak jora chwng chini sakni simai rwngmarokno chwng thepaui chini sakni phan bai khlaiwi chwng jeswk phano choba khlaiwi tong di. Chwng komorwi se tongnai ba chini hano chwng kiphilwi man glak tei chini hano chwng chini podre pod, chini culture, chini kokmung, chini language rokno chwng haino hai mwthangwi chini laibumano mwthangwi narwk mannani chwng chuk glak. Aboni baino khajani takhuk tei bukhuksongni thani abono tini chwng srai srai sai mano elembakni bisingtwi Subraiyung Kaitor chwngno chongya khe, tei Subraiyung Kaitorni bisingtwi khlaiwi chwng siriwi tongya khe, chwng political thwngmani bisingtwi phano wngthun tei potre pot ni lama twi phano wngthun, Subraiyungno chwng bwskango twi Subraiyungno chwng suriwi tongya khe, je dopha Subraiyungno surinani soiya, Subraiyungno yachaknani soiya, bono munnani soiya khe, a dopha bo buini haono satokjagwi tongnai, bui chini nijini baithangni ha buini thani klainai, chini dopha buini thani klainai, abo hai kheno tei yogwi mannani lama tong glak. Aboni bagwi chwng yoknani bagwi hinkhe jesa khe phano Subraiyung Kaitorno nango. A kok tini srai srai kheno chwng elembakni bisingtwi khlaiwi saui mano. Khapangni takhuk tei bukhuksong hai khe tinini bagwi aswkno nai phaidi, chwng chini dopha chini hano chwng taisa phiyogwi mannani bagwi, chwng taisa chwng sakno siniwi mannani bagwi, chini laibumarokno chwng mwthangwi mannani bagwi, chwng joto phaidi Subraiyung Kaitorno se puila chwng sinani nangnai, bini bisingtwi se chwng bebak lamano himnani nangnai, hai khe chini dopha tei chini ha teisa haino hai kiphilwi chwng manphinai. Hambai jotono khapangni takhuk tei bukhuksong, norok kaham kwrwngno tongthun, Kaitor norok bai tongthun, haino hai norokno paithak jora khnai tongmani bagwi belai belai kheno hambai.